Bon dia, awe 22 di januari 2024, Vibe 103.5 FM ku Flash News di 10 or di mainta ku su segmento di ekonomia presentá pa Fast Delivery Air Freight. Fast ta importá i eksportá tur tipo di karga seko òf friu for di Merka, Kolombia, Panamá, China, Venezuela i Hulanda. Entre otro, ta inkluí tur proseso di dokumento i aduana pa por yega te na bo ofisina òf kas. Yama awo na 588 06 40 òf bishitá nos na Rumbastraat 20. Directie Economische Zaken ta invitá tur entrepreneurs pa partisipá na nan workshop. Directie Economische Zaken den e sekshon di Expo Desk, den kolaborashon ku Full Steps Foundation, segun e maneho di Ministerio Geoffrey Wever, ta invitá tur e entrepreneursnan lokal pa partisipá na e workshopnan na Hub na San Nicolas. Nos ta invitá tur nos entrepreneursnan lokal pa bin atendé un tayer ku ta hopi interesante. E lo ta januari dia 31, dus aki dos siman nos por bisa. E lo ta na Hub San Nicolas. E workshop aki nanan ta kompletamente gratis, p'esei nos ta bisa un i tur no pèrdè e oportunidat aki pa bin atendé i siña loke ta trading den forex, kriptomoneda i market makers. Manera boso por haya un idea. Workshop aki nanan, si bo kier siña mas loke ta e e trading ora tin den e merkado di finansas bo por bo ta papia di stock market bo ta papia di forex bo ta papia di kriptomoneda boso ke sa mas kiko esaki ta enserá i kon pa trade nos ta bisa boso no pèrdè e workshop aki ku ta bai ta sumamente interesante i un oportunidat úniko. Mi nòmber ta Farah Boekhout i esaki ta Vibe 103.5 FM ku Flash News. Ku su segmento di ekonomia presentá pa Fast Delivery Air Freight.